Hewan manakah yang suka menyimpan makanan di mulutnya? Monyet atau tupai? Tupai. Aku Yes. adalah kucing nomor 1 yang termahal di dunia. Maine Coon. Ah, salah. Hewan peliharaan mana yang selalu ceria di pagi hari? Hamster. Aduh, Hewan salah. manakah yang suka tidur di bawah bantal? Kucing. Yes. Hewan manakah yang suka bermain di salju? Sebelum menjawab, like dulu videonya. Terima kasih. Belang kutub.